بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа التفسير الميسر цӀе йолу тафсир доьшуш схьадогӀуш дара вай. 26-гӀа аят тӀера дӀадоьшура вай. إن الله لا يستحيي. АллахӀ эхь хеташ вац, أن يضرب مثلا ما بعوضة. Оццул жимачу чуьрках масал дало а, فما فوقها, я цул йоккхачух масал дало а. فأما الذين آمنوا فيعلمون. Ткъа Делах тешначарна хаьа, أنه الحق من ربهم, иза шайн Делера бакъдерг дуйла. وأما الذين كفروا فيقولون, амма Делах ца тешачара олу, керстанал динчара олу: ماذا أراد الله بهذا مثلا؟ ХӀун ду те АллахӀан лиънарг, بهذا مثلا, хӀара масал далочу хенахь? يضل به كثيرا, цуьнца, я цуьнгахула, я оцу масалехула тиларе буьгу АллахӀа дуккха а, ويهدي به كثيرا, нийсачу новкъа а нисбо цо цуьнцаний дуккха а. يضل به كثيرا, цуьнгахула тиларе буьгу цо дуккха а, ويهدي به كثيرا, нийсачу новкъа а нисбо цо цуьнгахула дуккха а. وما يضل به, амма цуьнцаний тиларе ца буьгу цо, إلا الفاسقين, фасикъ нах бен, хьарам нах бен. Цуьнан тафсир. إن الله تعالى, сийлахь веза АллахӀ, لا يستحيي من الحق, бакъо билгалъярехь эхь хеташ вац, أن يذكر شيئا ما, муьлхха а хӀума хьахо а. قل, кӀеззиг хӀума хуьлийла и, أو كثر, я дуккха а хӀума хуьлийла и. ولو كان تمثيلا بأصغر شيء, далош долу масал уггаре а жимачу хӀуманца далош делахь а. Хьажал, إن الله تعالى, сийлахь веза АллахӀ, لا يستحيي من الحق, бакъо билгалъярехь эхь хеташ вац, أن يذكر شيئا ما, цхьа а хӀума хьахо. قل أو كثر, кӀеззиг хӀума хуьлийла я дуккха хӀума хуьлийла и. ولو كان تمثيلا, далош долу и масал делахь а, بأصغر شيء, уггаре а жимачу хӀуманца. كالبعوضة, масална аьлча, чуьркаца далош масал и делахь а, والذباب, мозаца далош масал и делахь а, ونحو ذلك, иштта кхийолу царех тера хӀуманца далош и масал делахь а. مما ضربه الله مثلا, АллахӀа далийна масалш ду уьш, لعجز, гӀорасиза хилар гучудаккха, كل ما يعبد من دون الله, АллахӀ витина шайна Ӏибадат мел деш йолу хӀуманаш. فأما المؤمنون, ткъа муъминахах дерг аьлча, فيعلمون, царна-м хууш ду, حكمة الله, АллахӀан хӀун хьикмат ду, في التمثيل, масал далорехь, بالصغير, жимачу хӀуманца а, والكبير, йоккхачу хӀуманца а, من خلقه, шен кхолламашха. وأما الكفار, ткъа керстанахах дерг аьлча, فيسخرون ويقولون, цара-м кхарда а кхаьрдаш олу: ما مراد الله, АллахӀан лиънарг хӀун ду техьа, من ضرب المثل, масал далорах, بهذه الحشرات الحقيرة, оцу сийсаза йолу са долу хӀуманашца. ويجيبهم الله, ткъа АллахӀа жоп ло царна, بأن المراد, и масалш далорах лууш дерг, هو الاختبار, адамаш зер ду. وتمييز المؤمن من الكافر, тешаш верг, ца тешаш верг къаставар ду, муъма а, керста а къаставар ду. لذلك, цундела, يصرف الله بهذا المثل, и масал далорца АллахӀа юхатугӀу, ناسا كثيرين, дукха нах, عن الحق, бакъонах. ХӀун бахьана долуш юхатугӀуш бу цо уьш? Дера бу, لسخريتهم منه, цо далийначу масалах уьш кхаьрдина дела. ويوفق به غيرهم, кхиболчу нехан ша далийна долчу оцу масалехула АллахӀа аьтто бо, إلى مزيد, من الإيمان, ийманехь совбовла а, والهداية, нисбаларна тӀехь совбовла а. ويوفق به, оцу далийна долчу масалехула АллахӀа тавфикъ ло, غيرهم, кхиболчу нахана, إلى مزيد من الإيمان, шайн ийман совдаккха а, والهداية, нисбалар совдаккха а. والله تعالى, ткъа сийлахь веза АллахӀ, لا يظلم أحدا, цхьаннена а харцо еш вац. لأنه لا يصرف عن الحق, хӀунда аьлча АллахӀа нийсонах, бакъонах юха ца туху, дӀа ца хьовзаво, дӀа ца тотту, إلا الخارجين عن طاعته, шена муьтӀахь хиларх бевлларш бен. Шена муьтӀахь хиларх бевлларш бен, шена Ӏеса хила арабевлларш бен юха ца туху. 27-гӀа аят. Оцу элира-кх цо: وما يضل به, амма тиларе ца буьгу цо оцу масалехула, إلا الفاسقين, фасикъ нах бен, хьарам нах бен. Муьлш бу и фасикъ нах? الذين ينقضون عهد الله. АллахӀаца бина барт бохош берш бу уьш, من بعد ميثاقه, и барт бинчул тӀаьхьа. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل. АллахӀа дӀахӀотта аьлла, омра дина гергарлонаш хедош берш бу уьш. ويفسدون في الأرض, лаьтта тӀехь бохамаш даржораш бу уьш. أولئك هم الخاسرون, билггал уьш бу и декъаза бевлларш, эшамехь берш. Тафсир. الذين ينكثون عهد الله, АллахӀаца йина йолу чӀагӀо йогӀош берш, الذي أخذه عليهم, АллахӀа цаьргара эцна йолу, بالتوحيد, ша цхьаъ вийр ву аьлла а, والطاعة, шена муьтӀахь хир бу аьлла а. Шаьш АллахӀ цхьаъ вийр ву аьлла а, АллахӀана шаьш муьтӀахь хир ду аьлла а, АллахӀа шайгара эцна йолу чӀагӀо юй, АллахӀа шайца бина болу барт буй, и бохош берш буй, боху цо. Яъни и фасикъаш муьлш бу хьуна аьлча, الذين ينكثون, йогӀош берш бу уьш, عهد الله, АллахӀаца йина чӀагӀо, الذي أخذه عليهم, цо цаьргара эцна йолу, بالتوحيد, ша цхьаъ вийр ву аьлла а, والطاعة, муьтӀахь хир бу аьлла а. وقد أكده, ша цаьргара эцна йолу и чӀагӀо цо карла а яьккхина царна, муха, بإرسال الرسل, элчанаш бахкийтарца, وإنزال الكتب, жайнаш диссорца а, ويخالفون دين الله, ткъа уьш АллахӀан динна дуьхьал дерг лелош бу. كقطع الأرحام, масална аьлча, гергарлонаш хедадо цара, ونشر الفساد في الأرض, лаьтта тӀехь бохамаш даржадо цара, أولئك هم الخاسرون, ткъа уьш декъазбевлларш бу, في الدنيا والآخرة, дуьненахь а, эхартахь а. 28-гӀа аят. كيف تكفرون بالله, муха ца теша шу АллахӀах? Муха ду аша АллахӀаца керстаналла? وكنتم أمواتا فأحياكم, и ма вай, деллачуьра шу дендинарг. ثم يميتكم, цул тӀаьхьа шу Ӏожаллаеннерг ву иза. ثم يحييكم, юха а дендийр ду цо шу. ثم إليه ترجعون, цул тӀаьхьа цуьнга дӀадерзор долуш ду шу. Тафсир. كيف تنكرون, инкарло муха йо аша, أيها المشركون, хӀай мушрик нах? Инкарло муха йо аша وحدانية الله تعالى, сийлахь веза АллахӀ цхьаъ хиларна? وتشركون به غيره, кхин верг цуьнца накъост муха лоцу аша, في العبادة, Ӏибадатехь? مع البرهان القاطع عليها, шеко а йоцуш, бух боллушехьа и цхьаъ хиларна, في أنفسهم, шоьга шайггахь. Кхечу агӀор дӀаса ца хьежчи, шоьга шайггахь, шайн хьолан аша ойла йичи, шеко а йоцуш бух шайгахь боллушехь. Хьажал, كيف تنكرون, инкарло муха йо аша, أيها المشركون, хӀай мушрик нах, وحدانية الله تعالى, сийлахь веза АллахӀ цхьаъ хиларна? وتشركون به غيره في العبادة, Ӏибадат дечу хенахь кхиниг цуьнца накъост лоьцуш, مع البرهان القاطع, шеко йоцу бух боллушехьа, عليها, على وحدانية الله бохург ду иза, عليها, и АллахӀ цхьаъ хиларна шеко йоцу бух боллушехь, في أنفسكم, шуьгахь шайггахь, шу шайн хьолаца а гуш доллушехь. فلقد كنتم أمواتا, шу да а ма дацара, шу кхоьллина а ма дацара. فأوجدكم, ткъа цул тӀаьхьа Цо Кхолла а кхоьллина, хилийтина ду шу. فلقد كنتم أمواتا боху, яъни غير مخلوقين боху ду. فلقد كنتم أمواتا, шу кхоьллина а ма дацара, فأوجدكم, тӀаккха Цо хилийтина ду шу, Цо кхоьллина ду шу. ونفخ فيكم الحياة, шун чу са а кхоьллина Цо. ثم يميتكم, цул тӀаьхьа шу Ӏожалла йийр йолуш ю Цо, بعد انقضاء آجالكم, шу дуьнен чуьра уьймаш чекхйолучул тӀаьхьа, التي حددها لكم, Цо шуна билгалйина йолу. ثم يعيدكم, цул тӀаьхьа юхадерзор долуш ду Цо шу, أحياء, дендина, يوم البعث, гӀитточу дийнахь. ثم إليه ترجعون, цул тӀаьхьа Цуьнга дӀадоьрзур долуш ду шу, للحساب, барт хатта а, хьесап да а, والجزاء, бекхам ба а. 29-гӀа аят. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Лаьтта тӀехь мел дерг шуна кхоьллинарг ву Иза. هو الذي خلق لكم, шу дуьхьа кхоьллинарг ву Иза, ما في الأرض جميعا, лаьтта тӀехь мел дерг. Лаьтта тӀехь мел дерг кхоьллинчул тӀаьхьа, ثم استوى إلى السماء, стигал кхолларна тӀе а воьлла, فسواهن سبع سماوات, ворхӀ стигал кхоьллинарг ву Иза. وهو بكل شيء عليم, массо а хӀуманах дерг хууш ду Цунна. Тафсир. الله وحده, Ша цхьа АллахӀ ву-кх, الذي خلق لأجلكم, шун дуьхьа кхоьллинарг, كل ما في الأرض, лаьтта тӀехь мел долу, من النعم, диканаш а, ниӀматаш а, التي تنتفعون بها, аша шайх пайда оьцуш лаьтташ долу. И кхоьллинчул тӀаьхьа, ثم قصد إلى خلق السماوات, стигалш кхолларна тӀевоьлла Иза. فسواهن سبع سماوات, тӀаккха ворхӀ стигал кхоьллина Цо. وهو بكل شيء عليم, массо а хӀуманах дерг хууш ду Цунна. فعلمه سبحانه, сийлахьчу АллахӀан хааро, محيط, го лаьцна бу, بجميع ما خلق, Цо мел кхоьллина долчу хӀуманна. 30-гӀа аят. وإذ قال ربك للملائكة, хӀан, хьан Дала аьлла маликашка. ШолгӀа агӀо маьӀна даккха мегар ду цунна. وإذ قال ربك للملائكة. Хьайн Дала маликашка аьлла хилар хьахаде, дагадаийта. إني جاعل في الأرض خليفة. Лаьтта тӀехь халифа хӀоттош ву Ас. قالوا, маликаша аьлла: أتجعل فيها, цига охьахаош ву ахь, оцу лаьтта тӀе охьахаош ву ахь, من يفسد فيها, цигахь бохамаш даржон дерг, ويسفك الدماء, цӀийш Ӏенон дерг, ونحن نسبح بحمدك, тхо а долуш, хьуна хастам барца тасбихь деш а, ونقدس لك, хьо вазвеш а, хьо сийлахь веш а. قال, АллахӀа аьлла: إني أعلم ما لا تعلمون. Баккъалла а шуна ца хуург хаьа суна. Тафсир. واذكر يا محمد للناس, хӀай Мухьаммад, дагаяийта нахана, حين قال ربك للملائكة, хьан Дала маликашка аьлла йолу хан: إني جاعل في الأرض قوما, лаьтта тӀехь къам кхоллавол ша, يخلف بعضهم بعضا, цхьаберш дӀабевлча, царна тӀехь вуьйш бохуш, уьш дӀабевлча, царна тӀехь кхиниш бохуш, يخلف بعضهم بعضا, чкъор чкъоре хийца а луш. ХӀунда? لعمارتها, оцу лаьтта тӀехь дахар дархьама, оцу лаьтта тӀехь дахар дина дӀахӀотторхьама. قالت, маликаша аьлла: يا ربنا, хӀай тхан Дела, علمنا, хьехахьа тхуна, Ӏамадехьа тхуна, وأرشدنا, гайтахьа тхуна, билгалдехьа тхуна, ما الحكمة, хьикмат хӀун ду техьа, في خلق هؤلاء, уьш кхолларе. مع أن من شأنهم، مع أن من شأنهم, цара лелон дерг доллушехьа, الإفساد في الأرض, лаьтта тӀехь бохамаш бар а, وإراقة الدماء, цӀиш Ӏенор а, ظلما, харцонца а, وعدوانا, гуьнахь доцуш, бехк боцуш мостагӀаллица а. ونحن طوع أمرك, тхо хьан омран муьтӀахь ду. ووظيفتنا الدائمة, даимна а тхуна тӀехь долуш долу декхар, الصلاة لك, хьуна ламазаш дар ду. وتنزيهك, хьо цӀена хилар дӀакхайкхадар ду, عن كل نقص, массо а эшамах, сакхтах, айпах. وتمجيدك, хьо хеставар ду, بكل صفات الكمال والجلال, сийлахьчу, кхачамечу хьан дерриг куцашца. قال الله لهم, АллахӀа аьлла цаьрга: إني أعلم ما لا تعلمون, Баккъалла а, шуна ца хуург хаьа суна, шуна ца девзарг девза суна, من المصلحة الراجحة, доккха маслахьат, في خلقهم, уьш кхолларехь долу. إني أعلم ما لا تعلمون من المصلحة الراجحة في خلقهم. Уьш кхолларехь долу доккха маслахьат хууш ву ша, шуна ца хууш долу. Шуна ца хууш долу, уьш кхолларехь долу доккха маслахьат хууш ву ша. 31-гӀа аят. وعلم آدم. Адаман Ӏамийра цо, АллахӀа, الأسماء كلها, массо а хӀуманан цӀераш. وعلم آدم الأسماء كلها, Адамана массо а хӀуманан цӀераш Ӏама а йина, ثم عرضهم على الملائكة, цул тӀаьхьа и хӀуманаш маликашна дӀа а гайтина, فقال, АллахӀа аьлла-кх цаьрга: أنبئوني, хӀета схьайийцал суна, بأسماء هؤلاء, церан цӀераш, хӀокху хӀуманийн цӀераш, إن كنتم صادقين, нагахь шаьш дуьйцург бакъ делахь, إن كنتم صادقين, нагахь шаьш бакъ луьйш делахь. Цуьнан тафсир. وبيانا لفضل آدم, Адамин сийлалла гучуяккхуш, Адамин дикалла гучуяккхуш, عليه السلام, علمه الله, АллахӀа цунна Ӏамийна, أسماء الأشياء كلها, массо а хӀуманийн цӀераш. ثم عرض مسمياتها على الملائكة. Цул тӀаьхьа и цӀераш шайн йолуш йолу хӀуманаш юй, уьш маликашна дӀагайтина цо, قائلا لهم, цаьрга ала а олуш. Ажал. علمه الله أسماء الأشياء كلها. АллахӀа Адаман массо а хӀуманан цӀераш Ӏамийна, ثم عرض مسمياتها. Цул тӀаьхьа и цӀераш шайн йолуш йолу хӀуманаш яц, уьш ша дӀагайтина цо, على الملائكة, маликашна, قائلا لهم, цаьрга ала а олуш: أخبروني, хӀета схьайийцал суна, بأسماء هؤلاء الموجودات, хӀокху хӀуманашийн цӀераш, إن كنتم صادقين, нагахь шаьш бакъ луьйш делахь, في أنكم أولى بالاستخلاف في الأرض منهم, церан метта латта тӀехь хила шаьш сов хьакъ ду бахарехь. КхидӀа, 32-гӀа аят. قالوا, маликаша аьлла, оцу хӀуманашийн цӀераш шайга хьайийца аьлча: سبحانك, тӀех цӀена ву хьо. لا علم لنا, тхуна хууш дац, إلا ما علمتنا, ахь тхайна Ӏамийнарг бен. إنك أنت العليم الحكيم, хьо ву хуург, хьикматениг. Тафсир. قالت الملائكة, маликаша аьлла: ننزهك يا ربنا, дӀакхайкхадо оха, тхан Дела, хьо цӀена хилар. ليس لنا علم, тхуна хууш дац, тхоьгахь хаар дац, إلا ما علمتنا إياه, ахь тхуна Ӏамийна дерг бен. إنك أنت وحدك, хьо цхьаъ ву-кх, العليم بشؤون خلقك, хьайн кхолламийн белхашха дерг хууш верг, الحكيم في تدبيرك, хьикмате верг хьайн урхалла лелорехь. Ажал. ليس لنا علم, тхуна хууш дац, إلا ما علمتنا إياه, ахь тхуна Ӏамийнарг бен. إنك أنت وحدك العليم, хьо цхьаъ ву-кх хууш верг, بشؤون خلقك, хьайн кхолламийн белхаш а, الحكيم, иштта хьикматениг ву-кх хьо, في تدبيرك, айхьа латточу низамехь, айхьа дечу урхаллехь, айхьа лелочу белхашкахь а. 33-гӀа аят. قال, цо аьлла. Цул тӀаьхьа АллахӀа аьлла: يا آدم, хӀай Адам, أنبئهم بأسمائهم, дӀайийцал царна церан цӀераш. فلما أنبأهم بأسمائهم, ткъа Адамо церан цӀераш царна дӀайийцинчу хенахь, قال, Дала аьлла: ألم أقل لكم, ас ца элира шоьга, إني أعلم غيب السماوات والأرض, стигаланийн а, лаьттан а къайленаш хууш ву со аьлла. وأعلم, со хууш ву ца элира ас, ما تبدون, аша къайлаза дийриг а, хьул ца деш дийриг а, وما كنتم تكتمون, аша хьул дийриг а, къайлакхоьхьург а. ألم أقل لكم, ас ца аьллера шоьга, إني أعلم غيب السماوات والأرض, стигаланийн а, лаьттан а къайленаш хууш ву со. وأعلم, хууш ву со, ما تبدون, аша къайлаза дийриг а, وما كنتم تكتمون, иштта аша къайлакхоьхьург а. قال الله, АллахӀа аьлла: يا آدم, хӀай Адам, أخبرهم بأسماء هذه الأشياء, дӀайийца царна оцу хӀуманашийн цӀераш, التي عجزوا عن معرفتها, церан цӀераш ца хууш уьш кӀелбисина йолу. التي عجزوا عن معرفتها, царна ца хууш йисина йолу. Уьш ца хууш уьш кӀелбисина йолу. فلما أخبرهم آدم بها, оцу хӀуманийн цӀераш Адамо оцу маликашна дӀайийцинчу хенахь, قال الله للملائكة, АллахӀа аьлла-кх маликашка: لقد أخبرتكم, ас хӀинцале а дийца ма дийцинера шуьга, ас хӀинцале а хаа ма хаийтинера шуьга, أني أعلم, сайна дика хууш хилар, ما خفي عنكم, шуна къайладерг, في السماوات والأرض, стигланашкахь, лаьттахь, وأعلم, иштта сайна хууш хилар ма хаийтинера ас шуна, ما تظهرونه وما تخفونه, аша гучудогӀург а, аша хьулдийриг а. 34-гӀа аят. وإذ قلنا للملائكة, хӀа, оха маликашка аьлча, и цхьа маьӀна ду цунна, шолгӀаниг, وإذ قلنا للملائكة, дагаяийта нахана оха маликашка аьлла йолу хан. Хьахае нахе оха маликашка аьлла йолу хан, оха маликашка аьлла хилар хьахаде нахе. وإذ قلنا للملائكة, оха элира маликашка: اسجدوا لآدم, Адамна сужда де. فسجدوا, уьш дерриг сужуде дахара Адамана, إلا إبليس, цхьа иблис доцург. أبى, и ца тигира сужуд дан. أبى, и дуьхьал делира сужуд ца деш. واستكبر, куралла а йира цо. وكان من الكافرين, керстанашах хилира и тӀаккха. Тафсир. واذكر يا محمد للناس, хӀай Мухьаммад, хьахаде нахе, تكريم الله لآدم, АллахӀа Адаме сий-ларам бина хилар, حين قال سبحانه للملائكة, сийлахьчу АллахӀа маликашка аьллачу хенахь: اسجدوا لآدم, сужуд де Адаман, إكراما له, цуьнан ларамна а, وإظهارا لفضله, цуьнан сийлалла гучуяккха а, цуьнан дикалла гучуяккха а. فأطاعوا جميعا, дерриг маликаш муьтӀахь хилира оцу АллахӀан амрун, إلا إبليس, иблис доцург. امتنع عن السجود, сужуд ца деш дуьхьал делира и, تكبرا, кураллина а, وحسدا, хьагӀ лаьцна а. فصار من الجاحدين بالله, АллахӀан баркалла доцучарех хилла дӀахӀоьттира иза, АллахӀан инкарло йинчарех хилла дӀахӀоьттира и, العاصين لأمره, АллахӀан амран Ӏесачарех хилла дӀахӀоьттира и. 35-гӀа аят. وقلنا يا آدم, оха элира: хӀай Адам, اسكن أنت وزوجك الجنة, ваха хьайна, хьо а, хьан зуда а ялсаманехь. وكلا منها رغدا, даа а даа цу чохь дерг шайна ма-дезза, حيث شئتما, шайна луъучара. ولا تقربا هذه الشجرة, ва амма кху диттан тӀе ма гӀерта, فتكونا من الظالمين, ткъа нагахь кху диттан шу шиъ тӀегӀертахь, зуламхош хир ду шу шиъ. Тафсир. وقال الله, АллахӀа элира: يا آدم, хӀай Адам, اسكن أنت وزوجك حواء الجنة, хьо а, хьан зуда а, хьан хӀусамнана Хьавва а даха шаьшшинна ялсамани чохь. وتمتعا, пайда а эца шаьшшинна, بثمارها, оцу чохь долчу стоьмех, تمتعا هنيئا, гӀоза дуийла аша уьш, واسعا, паргӀат. في أي مكان تشاءان فيها, оцу чохь шаьшшинна луучу меттера пайда эца оцу стоьмех. ولا تقربا هذه الشجرة, амма хӀокху диттан тӀе ма гӀерта. حتى لا تقعا في المعصية, шаьшшингара къа ца далийтар дуьхьа, Ӏосаллин чу ца дожар дуьхьа. فتصيرا من المتجاوزين أمر الله. Ткъа нагахь санна оцу диттан шуьша тӀегӀортахь, АллахӀан амран тӀехдаьллачарех хир ду шу шиъ. АллахӀан амр лар ца динчарех хир ду шу шиъ. 36-гӀа аят. فأزلهما الشيطان عنها. Оцу тӀера галдаьккхира и шиъ шайтӀано. فأخرجهما مما كانا فيه. Ара а даьккхира цо и шиъ, и шиъ чохь хилла долчу оцу ниӀматашкара. وقلنا, оха элира, اهبطوا, охьадисса шайна лаьтта тӀе, بعضكم لبعض عدو, вовшийн мостагӀий хир ду шу. ولكم في الأرض مستقر, лаьтта тӀехь деха меттиг, Ӏойла а хир ю шуна, ومتاع, пайда эца оьшург хир ду шуна, إلى حين, йиллина хан кхаччалц. Тафсир. فأوقعهما الشيطان في الخطيئة. Ткъа шайтӀано галдаьккхира и шиъ. بأن وسوس لهما, цаьршинна даг чу хӀусдарца, цаьршинна даг чу хӀумаш тасарца. حتى أكلا من الشجرة, и бахьанехь диттера стом биира цаьршимма, فتسبب في إخراجهما, и бахьанехь и шиъ а арадаьккхира, من الجنة, ялсаман чуьра а, ونعيمها, оцу ялсаманин ниӀматашкара а. وقال الله لهم, тӀаккха АллахӀа элира цаьрга: اهبطوا إلى الأرض, лаьтта тӀе охьадисса шайна, يعادي بعضكم بعضا, вовшашца мостагӀалла лелош хир ду шу. Ай вуьшта аьлча, آدم وحواء والشيطان. Оццехьа лаьтта тӀе охьадисса шайна аьлча, вуьйцуш верг Адам ву, Хьавва ду, шайтӀа ду. ولكم في الأرض استقرار وإقامة, лаьтта тӀехь Ӏойла хир ю шуна, وانتفاع, пайда эца йиш йолуш хир ду шу, بما فيها, оцу лаьтта тӀехь долчу хӀуманах, إلى وقت انتهاء آجالكم, шун дуьнен чохь яккха тоьхна йолу хенаш ю, уьш чекхйовллалц. 37-гӀа аят. فتلقى آدم من ربه كلمات. Адам дӀаийцира шен Дала шена дагатесна долу дешнаш. فتاب عليه. Ткъа цо къобалдира цо дина долу тоба. إنه هو التواب الرحيم. Баккъалла иза тоба къобалдийриг а, къинхетамийниг ву. Тафсир. فتلقى آدم بالقبول كلمات. Дешнаш къобалдина тӀеийцира-кх Адамс, ألهمه الله إياها, АллахӀа шена дагатесна хилла долу. Уьш къобалдина тӀеийцира цо, توبة, тоба да а, واستغفارا, шена гечдар деха а. Я توبة, хьаял, فتلقى آدم بالقبول كلمات. Дешнаш къобалдина тӀеийцира Адам, ألهمه الله إياها, АллахӀа шена дагатесна хилла долу, توبة, тоба деш а, واستغفارا, шена гечдар доьхуш. وهي قوله تعالى, ткъа Адаман дагатесна хилла долу и дешнаш сийлахь везачу АллахӀан хӀокху къамелехь хьахийнаш ду-кх. ربنا, тхан Дела, ظلمنا أنفسنا, тхаьш тхайна зуламе хилира-кх тхо, وإن لم تغفر لنا, нагахь ахь тхуна геч ца дахь, وترحمنا, ахь тхоьх къинхетам ца бахь, لنكونن من الخاسرين, дакъаза болчарех хир ма ду тхо. Иштта АллахӀа и дешнаш дага а тесира цунна, Адамо уьш къобалдина, Деле тоба деш гечдар доьхуш ала а элира, فتاب الله عليه, ткъа АллахӀа цуьнан тоба къобалдира, وغفر له ذنبه, цунна къин АллахӀа гечдира. إنه تعالى, баккъалла а сийлахь волу и АллахӀ, هو التواب, тоба къобалдийриг ву, لمن تاب من عباده, шен лайшха тоба динчун, الرحيم بهم, цаьрца къинхетаме верг ву. 38-гӀа аят. قلنا, оха элира: اهبطوا منها جميعا, охьадисса кхузара дерриг. اهبطوا منها جميعا, охьадисса цигара дерриг, яъни من الجنة бохург ду иза. Охьадисса оцу ялсамане чуьра дерриг. فإما يأتينكم مني هدى, шуна соьгара нийсо дӀаеача лаьтта тӀе. فمن تبع هداي, ткъа оцу сан нийсонна тӀаьхьахӀиттинчарна, فلا خوف عليهم, я кхерам хӀун ю хуур дац, ولا هم يحزنون, я гӀайгӀа хӀун ю хуур дац. قلنا, оха элира: اهبطوا منها جميعا, охьадисса дерриг оцу чуьра. فإما يأتينكم مني هدى, шуна соьгара нийсо дӀаеача, فمن تبع هداي, ткъа оцу сан нийсонна тӀаьхьахӀоьттинчарна, فلا خوف عليهم, я кхерам хир бац, ولا هم يحزنون, я уьш гӀайгӀане а хир бац. Тафсир. قال الله لهم, АллахӀа аьлла цаьрга: اهبطوا من الجنة جميعا, охьадисса шайна ялсамане чуьра дерриг. وسيأتيكم أنتم, шуьга а кхочур бу, وذرياتكم المتعاقبة, тӀаьхьа хир йолу шу тӀаьхьенаш юй, цаьрга а кхочур бу, ما فيه هدايتكم إلى الحق, шу бакъоне нисдеш болу нийса некъ. Нийса некъ кхочур бу шуьга а, шу тӀаьхьенашка а. فمن عمل بها, нагахь муьлххачо шега дӀакхаьчна болу оцу нийса некъаца Ӏамал яхь, لا يصيبهم فزع, цаьрга кхерам кхочур бац, على مستقبلهم, тӀейогӀуш йолчу хенашкахь. ولا ندم, я уьш дохко а буьйлур бац, على ماضيهم, шайн хьалха дӀадаханчунна. بل لهم الطمأنينة, муххал а синтем, паргӀато хир ю царна, في الدنيا والآخرة, дуьненахь а, эхартахь а. 39-гӀа аят. والذين كفروا, керстаналла а дина, وكذبوا بآياتنا, тхан аяташ харцдинчарех дерг аьлчи, أولئك أصحاب النار, уьш а жоьжахати чохь хир бу, هم فيها خالدون, цу чохь абаделлалц Ӏийр бу уьш. Тафсир. والذين جحدوا, инкарло йина берш, وكذبوا بآياتنا المتلوة, хӀокху Къуръан чуьра доьшуш долчу тхан аяташ харц дина берш, ودلائل توحيدنا, ша цхьаъ хилар тоьшаллаш, ша цхьаъ хилар баххаш харц дина берш, أولئك الذين يلازمون النار, жоьжахати чохь хир берш бу-кх. هم فيها خالدون, цу чохь хир бу уьш абаделлалц, لا يخرجون منها, цу чуьра ара а бевр бац уьш. Оцу тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.